Şimdi ise, mına, Timur ağa, bir qaç söz aytmağa isteysizmi? Kitaplarımıznı, demek, nasıl etip cemaatqa tarqatmaq kerek? Elbet, siz özüñiz, demek, ocalar. Çoq sağ oluñız. Pek güzel, yahşı laflar işittim mında, sağ oluñız. Bilirsiz, ekinci kitap, ekinci kitap azcıq başqaca olur, o, milliy areket. Şimdi anda bütün bu bizim eski ziyalılarımız, eski dostlarımız Mustafa Selimov, Bekir Osmanov, Bekir Ömerov bar. Olar unutılmasın dep, olarnıñ episini, koneçno, yazam. O bizim milliy areketniñ tarihi, nasıl men onı kördim, nasıl iştirak ettim, öyle. Çoq sağ oluñız keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Şimdik studentlere bu kitapları siziñ ocalarıñız verir anda. Misafirler, kim, kimniñ kitabı yoq, buyurıñız, keliñiz, alıñız. Bundan soñ bir qaveye. Onı oca programmasını men aytarım. Qardaşlar, demek kafedra, kafedra boyunca, demek bizde üç tane kafedra bar. Qırımtatar edebiyatı, qırımtatar şarq fakulteti ve qırımtatar tili. Şu kafedralarğa toplu, top-top olıp, demek, tüşün. Bizim ocalar sizge yol kösterir. Mına ocalarımız bar bu yerde, olar sizlerni alıp kelir. Birer qave, birer qave demek içmek. Ocalar turıñ. Çoq sağ olun. Studentlerge şimdi mümkünmi? Elbette, elbette. Demek, ketmegenlerge kafedralarda bar. Kafedrada bar, demek, fakultette bar. Kimge yetmese, fakultetten alırmız. Arkadaşlar. Hoş keldiñiz. Pek yahşı, pek yahşı. Maşallah, maşallah. Öyle olsun.